Kalih sané malih rahina sampun wénten titiangé prasemaya. Wénten tangan mangkin. Tiang nyambungang ketahan alit duéné pacang punah tiang karmana. Napi sané kabaosang, wicarang malih bos-bos, dumugi masikian asapunika. Ngiring, Om Swastiastu, jani Bapak matakon, nah, ipidan ba ya masih Bapak makejang suba nawang eka matunangan ngajak I Kadék. Nah, suba pada jangkep, suba pada adung, yén sing eka demen ngajak I Kadék, sing ada janji, ada janji. Sampai mapayas, pastika suba ada janji ané seken. Nah, jani, buin masih Bapak matakon kén eka, sajan eka makikat janji jak I Kadék, demené pang sing mapaksa. Yén ba eka nyalanang demen, karma adané Bapak nak sing eka, panak ngan mantu. Nah, jani bang Bapak jawaban saja eka demen. Itu masih Kadék. Nah, Bapak nak melih masih matakon kén Kadék, yén pang sing Kadék nyén mapaksa nyuang eka. Nah, jani Bapak matakon yén saja Kadék tresna kén eka, orahang ajak Bapak, ajak rama-ramané eka dini pang sajan saja deh I Kadék demen kén eka, lakar majangkepan, masomah, maumah ditu pang lantur, pang luung gitu maksud Bapak. Nah, jani yén suba pada ngorang demen. Nah, ditu Bapak ngelepas secara keluarga malu, artiné secara keluarga, keluarga gén malu eka ané madan kelepas resmi secara keluarga, kondén eka ané madan resmi secara adat, keluar kondén, ané skalané mara dini gén, skalané kondén ke kedinasan kondén, ke luar kondén, yén suba nyén berangkat ke cara kedinasan, keluar ditu eka resmi suba ané madan tua, magama tua, suba majangkepan, masih ditu, masih patuh secara pemerintah, harus eka ngurus surat-surat ané madan surat pemerintah, itu nyanan lan durian hitungan. Nah, ané jani, Bapak nak sing ada halangan apa kén eka, majalan ditu eka pang magama ané madan nyalanin ané madan demen, nyalanin ané madan karma, masomahan ngajak I Kadék, Bapak nak lakar tetep tulus ikhlas ngajak raman Kadéké, ya ngajak raman eka. Tetep masih eka lakar anggon panak, jak eka nak lén nyuang, tetep masih Bapak ngelah panak.